Bangaphaya kwe-180 abafundi abafunyaniswe benentsholongwane yeCorona kwisikolo samabanga aphakamileyo saseMakaula kwilali yaseLugangeni kwaBhaca eMpuma Koloni. Kungokunje kutyalwe amagosa ezempilo noonontlalontle kwesisikolo ukuze banike abafundi abazakunikwa iziphumo zabo namhlanje ululeko lwasengqondweni. Oonontlalontle bakholelwa ukuba ukungathotyelwa kwemiqathango ngunobangela wokunwenwa kwale ntsholongwane kwesisikolo. Isebe lezempilo kweli phondo lithi liza kusebenzisana namanye amasebe ukuqubisana noku. Intatheli ye-SABC uLwandile Mbulali senzelele ngxelo. Ndizibulisele kuwe nakubabukeli emakhaya. Namhlanje sikwilali yaseLugangeni kwisikolo saseMakaula apha eMount Frere, nalapho abazali bazothatha khona ii-results zabantwana nabantwana abathe batestwa for i-COVID-19. Sizivile kwingxelo ezithi abantwana abayi-183 batestwe positive for i-COVID-19 apha kwesisikolo. Abazali ke bebeme apha, ezi moto zigcwele apha emva kwam ziimoto zabazali, bebeme apha bebexelelwe into yoba bafike ngo-8 ekuseni. Bathe ke nxa bebona into yoba akude kube khona mntu ozoba adress abaxela baqhubekani na bangena ngenkani apha esikolweni, nalapho ngoku balapha ngaphakathi balindele ii-results zabo ukuba zide ziphume zabantwana babo. Kodwa ngoku ndinalo ilungu le-DA lasepalamente elizasixelela banzi mhlambe njenge-meeting ebekhe banayo apha ngaphakathi into yoba mhlambe kuqhubeke ntoni, bave ntoni bona apha ngaphakathi. Mhlekazi, sicela usixelele nje banzi ngokuva kwakho iinkcukacha zithini na kwaye isebe lezemfundo lithini lona? Sisuke meeting apha ngaphakathi ne-department yakwa-education, i-department yakwa-health, i-department yakwa-environmental affairs kwaye ne-social development. Saphinde sahlangana nabazali besixelela into yobana ingxaki ibiyintoni na. Sifumaniseke into yobana ke ehostel ibikhona iproblem yobana bengekho social distancing kweza bhedi zibekiweyo pha ehostel, kwaye bingekho compliant ne-regulations ka-COVID-19 ze-health, ebangela ibe into yobana kubekho le outbreak namhlanje. Ikhona ke nento etyholwayo ye-negligence kwabantu bejonga abantwana abangenayo apha esikolweni. Njengoba sime apha ke namhlanje ii-tests zokuqala zithe kuphume ii-results ezipositive eziyi-26 kwabantu abayi-32 abatestiweyo bangabantwana, ngabo basezibhedlele ke ngoku. Nangona izibhedlele ke zigcwele, iibhedi ziphelile, kuphinde kwatestwa nge-19 kaJuni kwafumaniseka into yobana kwabantu bayi-235 batestiweyo kubuye ii-results zabantu abayi-174. Abayi-174, abayi-172 bapositive, ababini banegative. Baseparatwa ke kodwa baselapha esikolweni abantwana, abasiwanga ndawo. Nangona kukhona abafana ke kuthiwa babalekile izolo abaphuma apha esikolweni, asiyazi uba ii-results zabo zimephi na. Kuphinde ke kubekho abantu abayi-61 abapending ii-results zabo ezisalindiweyo, uDepartment of Health uzilindile. Zikatestwa iitishala zalapha over 60, nabazali abakatestwa. Kuyanyanzeleka into yobana kwenziwe i-mass testing apha, kwaye ne-Department of Public Works isinike i-quarantine sites ezawufaka kuzo abantwana, ngoba izibhedlele, iibhedi zasezibhedlele kuthiwa zigcwele. Sisuka kuloo meeting ke nabazali babriefwa ngaloo nto leyo. Njengoba sime apha ngoku, abazali bafumana ii-results nabantwana babo phaa ngaphakathi. Xa besuka phaa bazawuthetha ne-Department of Social Development bafumane laa nto i-mental health assistance. Abazali baphinde bagoduke, abantwana bagcina apha esikolweni. Sibulela kakhulu. Well, lowo ke lilungu le-DA epalamente esixelela nje banzi nge-meeting ebebethe banayo apha ngaphakathi esikolweni. Abazali ke abakaphuma, abakaqalisa uphuma. Umvile ke naye ichaza into yoba kukhona abafundi abebekhe baphuma izolo ebusuku, bephuma bangena apha elalini. Esitsho ke sithi ke funeke kukhe kutestwe nalapha elalini uqinisekisa into yoba abantu bayatestwa. Iinkokheli zasekuhlaleni zikhona ke, iinkokheli zasepalamente zikhona ezingaphakathi, oogqirha kunye namanye amalungu ke social development bakhona apha ngaphakathi. Kuthi intamo sizibuyisela apha kune studio.